מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף נ"ח עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף נ"ז עמוד ב', אמר רמי בר חמא. אבער כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא, לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. דף נ"ז עמוד ב' האט אנגעהויבן מיט א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, יש חופה לפסולות אדער אין חופה לפסולות. אין אנדערע ווערטער אזוי, ווען איך זאל האבן א כהן גדול, ער נעמט א אלמנה, וואס אוודאי טאר נישט וואוינען מיט א אלמנה, זי איז גראדע א בת כהן, און ער שטעלט זי אונטער די חופה. מיט דעם וואס ער שטעלט זי אונטער די חופה, מיינט דאס זיי דערקלערן, מיר זענען יעצט גרייט פאר חיי נישואין, מען גייט דא ווייטער גיין מיט א בעילה, מען גייט וואוינען צוזאמען. יעצט אוודאי זיי צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, איז דא א קלער, די מינוט וואס מען שטייט דא אונטער די חופה, מאכט דאס יעצט אז די בת כהן, זי ווערט יעצט אסור צו עסן תרומה? אדער זאג איך דיר ניין, וואס איז חופה? חופה איז גארנישט. דאס איז געווען א מחלוקת. רב האט געהאלטן יש חופה לפסולות, אין אנדערע ווערטער, די מינוט וואס זיי שטייען אונטער די חופה, זאלסטו וויסן דאס דערקלערט שוין, מען גייט יעצט גיין פאר חיי נישואין, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'איז אסור. זי מעג שוין נישט עסן תרומה. שמואל האט געהאלטן ניין זאלסטו וויסן דאס איז גארנישט. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר נאך אביסל צוריק גיין, און לאמיר נאך א טריטל צוריק נעמען. מיר ווייסן דאך א נארמאלע מאן און פרוי זיי ווילן חתונה האבן, איז באמת דא צוויי stages. מען גייט גיין פאר אירוסין, דורכדעם איז ער מקדש די פרוי, שפעטער גייט ער פאר נישואין, דורכדעם יעצט גייט ער וואוינען מיט די פרוי. יעצט למעשה קען ער האבן חופה אינמיטן, וואס חופה דערקלערט אז פון אירוסין זאלסטו וויסן מען גייט דא מאכן חופה, איך קען דאך נישט מאכן בעילה בפני קהל ועדה, און וואס איך מאך דא איז מאכט ער די חופה, און די חופה דערקלערט אה דאס גייט זיין אונזערע כוונה יעצט, אונז גייען מיר יעצט פאר חיי נישואין, און אויף דעם קען מען שוין קלערן, היות ס'איז דאך שוין געווען א קידושין פון פארדעם, און יעצט שטעל איך זיך אונטער די חופה, קען זיין אז די חופה טוט עפעס מער אויף, און דאס וועלן מיר זעהן היינטיגע שיעור. דא איז אבער געווען די שאלה אנדערש. די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל איז געווען, ווען דער מענטש זאל זיך פשוט שטעלן דא אונטער די חופה, סתם אין א גרינע מיטוואך, ס'איז גארנישט געווען פארדעם, נישט געווען קיין קידושין פארדעם, נישט געווען קיין אירוסין פארדעם, ס'איז גארנישט געווען. כהן גדול נעמט א בת כהן וואס זי איז אלמנה, און זיי שטעלן זיך אונטער די חופה. און אויף דעם טענה'ט רב, זאלסטו וויסן, אז דו שטייסט אונטער א חופה, און דו הייסט, דו זאגסט פאר די וועלט, מיר גייען יעצט גיין פאר חיי נישואין, זאלסטו וויסן אפילו אין די משנה האבן מיר געהאט א מחלוקת, ר' מאיר, ר' אלעזר, ר' שמעון, די מחלוקת וואס איז געווען דארטן האט גארנישט מיט דא איינגעלייגט, ווייל דאס איז קלאר, די מינוט וואס מען שטייט אונטער א חופה, ווייזן זיי און זיי שרייען ארויס, מען גייט יעצט פאר חיי נישואין, מען גייט יעצט מאכן א בעילה אסורה. און פאר דעם האט רב געהאלטן זאלסטו וויסן לכולי עלמא אין אזא פאל ווערט זי יעצט אסור זי מעג שוין נישט עסן תרומה ביי איר טאטע'ס שטוב. מה שאין כן שמואל האט געהאלטן, נע וואס עפעס? זייט ווען מאכט חופה עפעס? און בפרט אז ס'נישט געווען קיין קידושין פארדעם, די חופה איז גארנישט, און אז די חופה איז גארנישט, ווי אזוי זאל זי ווערן אסור יעצט אז זי מעג שוין מער נישט עסן תרומה ביי איר טאטע'ס שטוב? און פארדעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, אפגערעדט פון די מחלוקת דארטן, אין א פאל וואס ס'איז נאר געווען חופה, זאלסטו וויסן, ס'איז okay, זי מעג ווייטער עסן תרומה ביי איר טאטע'ס שטוב. יעצט אונז האבן דא עטליכע מאל דערמאנט די מחלוקת ר' מאיר, ר' אלעזר, ר' שמעון, איז לאמיר נאך נעמען אפאר טריט צוריק און לאמיר נאכאמאל זיך דערמאנען די מחלוקת דארטן אויך. דאס הייסט אזוי, די משנה האט אנגעהויבן מיט א מחלוקת, ווען איך זאל האבן, לאמיר אנכאפן די פאל פון א כהן גדול וואס ער האט מקדש געווען א פרוי וואס זי איז א בת כהן, זי איז א אלמנה. יעצט לאמיר זיך דערמאנען, יעדע בת כהן האט די זכות אז זי קען עסן תרומה ביי איר טאטע'ס שטוב. יעצט למעשה ער האט דא מקדש געווען אזא סארט פרוי, אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת. ר' מאיר האט געהאלטן, היות די כהן גדול קומט יעצט מקדש זיין א פרוי וואס ער באמת טאר נישט וואוינען מיט זי, די פאקט אליינס ס'איז געווען דא קידושין, מיינט דאך אז משתמרת לבעילת פסול, מיינט דאך אז יעצט די נעקסטע step גייט זיין א בעילה פסולה, און פון דעם האבן רבנן געזאגט זאלסטו וויסן, דו בת כהן, די מינוט וואס דו האסט דיך משדך געווען, דו האסט דיך געלאזט מקדש ווערן, דו האסט זיך געלאזט מקדש זיין פון אזא סארט מענטש וואס דו טארסט נישט וואוינען מיט אים, זאלסטו וויסן דו האסט פארלוירן דעם זכות צו גיין עסן תרומה. מה שאין כן רבי אלעזר מיט רבי שמעון געהאלטן, ניין וואס עפעס? ס'איז נאך גארנישט געשען, זי איז נאכנישט קיין חללה, און דערווייל מעג זי יא עסן תרומה. און פון דעם לאמיר דאס אלעס צוזאמנעמען די הקדמה וואס מ'האט דא געמאכט. אין די משנה האבן מיר געהאט א מחלוקת, ר' מאיר, ר' אלעזר מיט ר' שמעון, אין א פאל וואס מען האט מקדש געווען, די שאלה איז געווען די קידושין, וואס האט די קידושין דא אויפגעטון, פארלירט זי דעם זכות צו עסן תרומה יא צו ניין? און ווי מען האט שוין דערמאנט באמת די מחלוקת קען זיך אויך רעדן ביי בת ישראל, און ס'איז אנגעקומען די צייט וואס מען דארף חתונה האבן. דאס איז געווען די משנה. שפעטער האבן מיר געהאט א מחלוקת רב מיט שמואל. דאס איז פשוט ווען מ'האט נאר זיך געשטעלט אונטער די חופה. פארגעס פון קידושין, ס'איז גארנישט געווען פארדעם. נאר קידושין אליינס, נאר חופה אליינס, מ'שטעלט זיך אונטער די חופה. וואס איז די הלכה? פארלירט זי דעם זכות? פארלירט זי נישט דעם זכות? ווי רב מיט שמואל האבן געזאגט אז אונזער מחלוקת איז גארנישט איינגעלייגט מיט די משנה'ס מחלוקת. און יעצט קומט אמר רמי בר חמא זאגט ער זאלסטו וויסן, די שאלה צו יש חופה אדער אין חופה לפסולות, זאלסט וויסן באמת דאס איז די זעלבע מחלוקת וואס מ'האט געלערנט אין די משנה, און איך קריג זיך ווי רב און שמואל האבן אוועקגעשטעלט די מחלוקת, און איך האלט אנדערש. און פאר דעם אמר רמי בר חמא זאגט רמי בר חמא זאלסטו וויסן, יש חופה לפסולות, די שאלה צו יש חופה צו אין חופה לפסולות, אין אנדערע ווערטער, ווען אנע קידושין שטעלט מען זיך פשוט אונטער די חופה, די כהן גדול זאל נעמען א אלמנה א בת כהן, האט זי יעצט פארלוירן דעם זכות צו עסן תרומה צו נישט, זאלסטו וויסן באנו למחלוקת ר' מאיר און ור' אלעזר ור' שמעון. די זעלבע מחלוקת וואס מ'האט געהאט דארטן, צו קידושין אליינס מאכט אז זי זאל פארלירן דעם זכות, האב איך דא אויכעט, צו חופה אליינס מאכט אז זי זאל פארלירן דעם זכות. און פון דעם שמועסט ער דאס אויס. לר' מאיר דאמר קידושין פסלה, אזוי ווי ר' מאיר אין די משנה האט געהאלטן אז די מינוט וואס ס'איז דא קידושין ווערט זי יעצט אסור זי מעג שוין נישט עסן תרומה ביי איר טאטע'ס שטוב, פארוואס ווייל די נעקסטע סטעפ גייט דאך יעצט זיין א ביאה פסולה, אויב אזוי זאלסטו וויסן חופה נמי פסלה, די זעלבע זאך וועט אויך זיין ביי חופה, היות די חופה רופט דיך אויס, זאלסטו וויסן אונז גייען מיר יעצט פאר חיי נישואין, מ'גייט יעצט וואוינען דא צוזאמען, מיינט עס אין אנדערע ווערטער יעצט קומט נאכאמאל א ביאה פסולה. און אויב אזוי איז עס די זעלבע זאך ווי א מענטש וואלט מקדש געווען די פרוי, און אויב אזוי פארלירט זי דעם זכות צו גיין עסן תרומה. מה שאין כן ר' אלעזר ור' שמעון, דאמרי קידושין לא פסלי, וואס זיי האבן געהאלטן דארט ניין וואס עפעס קידושין אליינס, דאס פסל'ט נאכנישט, ווייל למעשה יעצט איז נישט קיין חללה, אלא זיי האלטן אויכעט אז חופה נמי לא פסלה, זאלסטו וויסן די חופה אליינס פסל'ט נישט, פארוואס ווייל למעשה יעצט איז נישט קיין חללה, און אויב אזוי קען זי ווייטער עסן תרומה ביי איר טאטע'ס שטוב. אין קורצן, רב און שמואל האבן געהאלטן, יש חופה לפסולות צו נישט, דאס איז נישט איינגעלייגט בכלל מיט די מחלוקת פון די משנה. מה שאין כן רמי בר חמא געהאלטן, ניין זאלסטו וויסן, דאס איז די זעלבע מחלוקת, די מחלוקת וואס דו האסט דארטן, קענסטו אריבערנעמען צו אונזערע שאלה דא אויכעט. נאר אויף דעם קלערט די גמרא ממאי, ווער האט דיר אפגעמאכט אזא סארט זאך? רמי בר חמא דו ווילסט אריבערנעמען די מחלוקת פון דארטן צו דא, און ממאי פון ווי נעמסטו דאס? דילמא עד כאן לא קאמר רבי מאיר התם, קען זיין דווקא דארטן ביי קידושין האט רבי מאיר געזאגט זאלסטו וויסן יא זי פארלירט דעם זכות, מען האט זי מקדש געווען, זי מעג שוין מער נישט עסן תרומה, דאס איז אלא בקידושין דקני לה, ווייל למעשה האט ער זי קונה געווען, ער האט דאך זי מקדש געווען, ס'איז געווען דא אירוסין, זי איז געווארן יעצט א אשת איש, זי איז שוין געווארן צוגעבינדן צו אים. נו, אז ענק זענען שוין צוגעבינדן, שוין דא א קשר דא צוזאמען, און איך ווייס, יעצט קומט א ביאה פסולה, זאגט ער מאיר זאלסטו וויסן עפעס, דו האסט געטון א עוולה, ענק דו דו מעגסט שוין נישט עסן תרומה, איי דו ביסט א בת כהן, יא איך ווייס, אבער איך ווייס דאך וואס קומט יעצט, און פאר דעם טאר זי נישט עסן קיין תרומה. אבל חופה, דלא קני לה, אבער חופה וואס באמת גארנישט, וואס מען שטעלט זיך אונטער פיר שטאנגען, אדער יא איז זיך מייחד מיט זי, אדער יא ער נעמט זי ארויס פון איר טאטנ'ס שטוב און ער ברענגט זי צו זיין שטוב. איך ווייס אבער עס איז גארנישט געווען דא. לא קני לה. און אויב אזוי לא, קען זיין אז דארטן וועט מאיר זאגן, זייער פיין און וואויל אז זיי פלאנען אפשר צו פירן א חיי נישואין, אבער דערווייל איז נאכנישט דא קיין קשר צווישן זיי צוויי, איז ווער זאגט דיך אז ר' מאיר וועט האלטן אזא פאל אז זי פארלירט דעם זכות צו עסן תרומה? אי נמי איך וועל אויך זאגן פארקערט, עד כאן לא קאמרי רב אלעזר ורב שמעון התם, דווקא דארטן ביי קידושין האט רב אלעזר מיט רב שמעון ביידע געזאגט אה, דער כהן גדול האט מקדש געווען א אלמנה בת כהן, זי פארלירט נישט דעם זכות צו עסן תרומה, דערווייל איז נאך גארנישט געשען, און זי מעג ווייטער עסן תרומה, קען זיין דווקא אלא בקידושין דלא קריבה לביאה, וואס למעשה איז נישט נאכנישט נאנט צו ביאה, יא עס איז געווען א קידושין, נו, דאס מיינט נאך גארנישט. אבל חופה דקריבה לביאה, אבער ווי מען פארשטייט דאך אליינס, די מינוט וואס דו מאכסט חופה די לימפ ביסט דיך מייחד מיט זי, דו שטייסט אונטער די פיר שטאנגען, דו נעמסט זי אריין צו דיין שטוב, מיט דעם ווייזטו זייער זייער קלאר אין א צניעות'דיגע שפראך, אבער דו רעדסט זייער קלאר זאגסט אה, די נעקסטע סטעפ באלד וועט זיין דא א ביאה, איז קען זיין הכי נמי דפסלה, קען זיין אז רב אלעזר מיט רב שמעון וועלן טאקע מסכים זיין, וואס דו מאכסט א חופה אפילו עס איז נישט געווען קיין קידושין פארדעם, דו מאכסט א חופה, נו אוודאי, איך ווייס זייער גוט וואס קומט יעצט, יעצט קומט א ביאה, אויב אזוי פארלירט זי דעם זכות צו עסן תרומה. און אויב אזוי זאגט די גמרא, דו רמי בר חמא האסט אים געוואלט זאגן, נעם די מחלוקת פון די משנה, וואס דארט נאר געווען א שאלה ווען מען האט זי נאר מקדש געווען, ווילסטו עס יעצט אריבערנעמען צו די פאל דא וואס עס איז נאר געווען חופה און זאגן אה דאס איז די זעלבע מחלוקת, זאגט ער נישט ר' מאיר דארף האלטן וואס ער האט געהאלטן דארטן, נישט ר' אלעזר מיט ר' שמעון דארפן האלטן די זעלבע זאך וואס זיי האבן געהאלטן דארטן. און פון דעם צו זאגן דאס איז תולה די מחלוקת מיט די מחלוקת, ס'האט א שייכות, לכאו' דאס איז נישט אמת. און פון דעם זאגט די גמרא אלא אי איכא למימר בפלוגתא, נאר אויב יא, אז דו פאר'עקשנ'סט דיך און דו ווילסט טאקע יא גיין זאגן דאס איז תולה פאר מחלוקת, דאס הייסט די שאלה צו יש חופה לפסולות צו אין חופה לפסולות איז תולה פאר מחלוקת, ווייסטו וואס, לאמיר דיר ברענגען די הני תנאי, לאמיר דיר ברענגען צו א צווייטע מחלוקת תנאים, און לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, מ'וועט אנהייבן צו לערנען די ברייתא, און איינמאל וואס מ'האט געלערנט די ברייתא, מיר זעהן די ברייתא ברענגט אונז א פאל, נאך א פאל, מיט א פסק דין, אבער אויף איינמאל זעהט מען די מעשה דא פון די ברייתא קלאפט נישט, so פאר מ'וועט גיין מבאר זיין בכלל די פסק דין, לאמיר ערשט קלאר ארויסהאבן וואס איז געשעהן דא, וואס איז געווען די מעשה, און שפעטער אנאליזירן okay יעצט ווייס איך וואס די מעשה איז, לאמיר יעצט אנקוקן וואס די פסק דין איז. און לאמיר אנקוקן די ברייתא, דתניא. די ברייתא זאגט אונז אזוי, נישאו, זיי האבן חתונה געהאט צו א כהן, זו וזו, וואס מיינט עס, כשרות ופסולות, סיי כשר'ע פרויען, סיי פרויען וואס טארן באמת נישט חתונה האבן מיט'ן כהן, או שנכנסו לחופה ולא נבעלו, אדער פשוט מ'האט זיך געשטעלט אונטער א חופה און ס'איז נישט געווען קיין בעילה, איז די הלכה אוכלות משלו ואוכלות בתרומה. זיי מעגן עסן פון אים און זיי מעגן עסן בתרומה. יעצט לכאורה האבן מיר דא געהאט צוויי פארשידענע מעשות. סאו האבן מיר געהאט א מעשה וואס דער כהן האט חתונה געהאט אדער מיט פרויען וואס האט געמעגט חתונה האבן מיט זיי, אדער מיט פרויען וואס האט נישט געמעגט חתונה האבן מיט זיי. שפעטער נאך א מעשה אז מען האט זיך געשטעלט אונטער די חופה, ווייטער אדער מיט פרויען וואס מען האט יא געמעגט, פרויען וואס מען האט נישט געמעגט, און די הלכה איז אוכלות משלו ואוכלות בתרומה. יעצט אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט, פאר מ'וועט פארשטיין בכלל דעם גאנצן פסק הלכה אוכלות משלו און ואוכלות בתרומה, לאמיר דאס א מינוט אוועקלייגן, לאמיר בכלל פארשטיין די גאנצע מעשה וואס איז דא געשען. רעדט מען טאקע דא פון צוויי פארשידענע מעשות? לאמיר עס אביסל אנאליזירן. פארוואס? ווייל דו האסט דאך אנגעהויבן זאגן די צווייטע זאך איז אז נכנסו, דאס הייסט מ'האט זיי גענומען אונטער די חופה. אויב אזוי פארשטיי איך, דאס הייסט דאס איז געווען די צווייטע מעשה, וואס איז געווען די ערשטע מעשה? אה, מכלל דנישאו. וואס מיינט די ערשטע מעשה? מען האט חתונה געהאט. וואס מיינט חתונה געהאט? נישאו ממש. מען האט געהעריג חתונה געהאט. אין אנדערע אין אנדערע ווערטער, די ברייתא פארציילט אונז צוויי מעשות. ווען דער כהן זאל האבן חתונה געהאט, ערליכהייט מיט בעילה, די גאנצע מעשה האט ער געטון, אדער דער כהן האט זיך געשטעלט אונטער די חופה אן א גארנישט טון, אן קיין בעילה. און אין ביידע פעלער רעדט מען אדער מיט כשר'ע פרויען, נישט כשר'ע פרויען. כשר'ע פרויען, נישט כשר'ע פרויען. זאלסטו וויסן אין ביידע איז די זעלבע הלכה. אז אוכלות משלו, און זי מעג עסן תרומה. יעצט איין מינוט, לאמיר דאס פארשטיין, לאמיר אריינטראכטן, קען דאס דען זיין? לאמיר דעם ערשטן פאל נעמען. ער האט געהעריג חתונה געהאט מיט א ביאה, אויך קען זיין א חלק פון די מעשה איז געווען, ער האט גענומען א פרוי וואס ער טאר נישט נעמען. פרעג איך דיר, ווען ער זאל נעמען א פרוי וואס ער טאר זי נישט נעמען, לאמיר זאגן ער איז א כהן גדול, ער נעמט יעצט א אלמנה, קען דען זיין, איז דא א הוה אמינא צו זאגן, אה, זי מעג יעצט גיין עסן תרומה? וואס? ער איז דאך א כהן גדול, זי איז א אלמנה, זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, זי איז א חללה געווארן, ווי קען זיין אזא סארט מצב אז זי זאל מעגן עסן תרומה ווייל זי האט חתונה געהאט צו אים? ס'איז אסור, זיי מעגן בכלל נישט וואוינען צוזאמען. אלא מאי צו פשוט אויסטייטשן די מעשה, יא מ'רעדט ער האט חתונה געהאט און זי בועל געווען, אה ס'איז געווען א חופה האט נישט בועל געווען וועם? אויך האט פסול'ע פרויען. קען נישט זיין, ווייל די מינוט וואס ער האט חתונה געהאט מיט א פסול'ע פרוי, קען נישט זיין די פסק דין זאל זיין אז היא אוכלת בתרומה. אלא לאו, מוז זיין די גאנצע מעשה האסטו דא פאלש פארשטאנען. און פון דעם טייטשט אויס לאמיר נאר זיך focus ן אויפן מעשה פון די ברייתא. אלא מאי מוז זיין לאו, דו ווייסט פון וואס מ'רעדט דא נישט צוויי פארשידענע מעשות, נאר וואס איינס איז א הסבר צום צווייטן. און פון דעם זאג איך דיר, ווען די ברייתא הייבט אן זאגן זאלסטו וויסן, נישאו ער האט חתונה געהאט, קומט די ברייתא און די ברייתא איז מפרש, וואס מיין איך מיט חתונה האבן? נישט ווי דו וואלסט דיך איינגערעדט אז מ'רעדט דא פון א בעילה, ער האט זי געהעריג בועל געווען און געהעריגע חתונה, ניין. די ברייתא איז מיר גלייך מסביר, כגון שנכנסו לחופה, ער האט זי אריינגענומען צו די חופה, ולא נבעלו. אבער למעשה קיין בעילה דא איז נישט געווען. און אויף דעם זאג איך דיר יעצט די פסק איז, דאס הייסט נאכדעם דו האסט יעצט קלאר פארשטאנען די מעשה. די מעשה איז איין מעשה. ער האט זי אריינגענומען, ס'איז געווען נישואין. וואס מיין איך מיט נישואין? נישט געהעריגע נישואין מיט אלעס, ניין ניין ניין, נאר מ'האט זיך געשטעלט אונטער די חופה. און דאס קען אפילו זיין מיט א פרוי וואס ער האט נישט געמעגט נעמען. און אויף דעם פסק'נט מען די ברייתא זאלסטו וויסן, וקתני, אויף דעם זאגט מען די ברייתא זאלסטו וויסן, אוכלות משלו, ואוכלות בתרומה. יעצט לאמיר מינוט פארשטיין וואס הייסט אוכלות משלו? ווען איז דא אזא מושג אז א פרוי מעג עסן פון איר חתן, דאס הייסט מען האט זיך געשטעלט אונטער די חופה און אויף איינמאל מעג זי יעצט גיין עסן? איז אויב ס'איז סתם געווען א חופה אן א גארנישט פארדעם, ווי קומט זי צו עסן פון אים? וואס פאר שייכות האבן זיי? יא זיי האבן זיך געשטעלט אין א חופה, גרויסע זאך. דאס געבט זי נאכנישט קיין רעכט אז אוכלות משלו. אלא מאי מ'רעדט דא אין אוודאי אין א פאל אז ס'איז געווען א קידושין פון פארדעם. ער האט מקדש געווען די פרוי, שפעטער האט ער זיך געשטעלט אונטער די חופה מיט זי, אבער למעשה ביז ס'איז געווארן א נישואין האט גענומען צייט, האבן מיר אונז האבן דאך שוין געלערנט זאלסטו וויסן, הגיע הזמן פון די חתונה, און למעשה מ'האט נישט אויסגעפירט, האט זי דעם זכות אוכלת משלו זי מעג עסן פון אים, און נישט נאר זי מעג עסן פון אים ואוכלת בתרומה זי מעג אפילו גיין עסן בתרומה. איי דא קומט יעצט א ביאה לפסולה? און אויב אזוי א מינוט, די חופה זאל יעצט אלעס קאלע מאכן? תירוץ איז ניין, אין חופה לפסולות, די חופה וואס איז דא געווען גייט מען בכלל נישט אן. וואס איך קוק איז, קוק ס'איז געווען א קידושין פארדעם, די זמן איז צו נישט אנגעקומען למעשה מ'האט נאכנישט אויסגעפירט, אויב אזוי מעג זי עסן יעצט תרומה. איי ס'קומט עפעס א ביאה לפסולה יעצט ווייל זעהסט דאך זיי האבן זיך געשטעלט אונטער די חופה? זאג איך יא די חופה איז גארנישט האט נישט קיין כח, און פאר דעם זעה איך דאך זייער קלאר פון דא אז אין חופה לפסולות, און אויב אזוי האב איך מאל די ערשטע מאן דאמר, וואס די ערשטע מאן דאמר זעה איך זייער קלאר אז אין חופה לפסולות. יעצט לאמיר אבער ווייטער גיין, ווייל דו קומסט דאך זאגן אז ס'איז א מחלוקת תנאים, סא לאמיר זעהן ווער איז דא די צווייטע תנא. און אויף דעם גייט די ברייתא ווייטער, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה זאגט, זאלסטו וויסן, איך קום דא מדמה זיין, חופה ביאה דאס איז אלעס איין גרויסע טשולענט. ווי לאמיר דאס אנקוקן? ווייל ער זאגט, כל שביאתה מאכילתה, חופה מאכילתה. יעדע פרוי וואס אויב גייט זי שפעטער מאכן א ביאה, עט זי קענען דורך דעם עסן תרומה, איז אויב אזוי די חופה אליינס, דאס מאכט שוין זי זאל קענען עסן תרומה. וכל שאין ביאתה מאכילתה, אבער יעדע פרוי וואס וועט אנקומען שפעטער צו א ביאה, און פארקערט דאס וועט מאכן זי זאל נישט מעגן עסן תרומה, אין חופה מאכילתה, זאלסטו וויסן, די חופה אליינס מאכט זי אויך שוין קאליע און פון יעצט ווייטער מעג זי שוין נישט עסן קיין תרומה. אין אנדערע ווערטער, זאגט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, חופה חופה מיט חתונה האבן, דאס איז ממש די זעלבע געדאנק. און פון דעם זאלסטו וויסן, ווען דו ווילסט וויסן יעצט וואס מ'האט זיך געשטעלט אונטער די חופה, מאכט מיר דאס עפעס קאליע צו נישט? קוק וואס איז געשען נאכן ביאה. אויב נאכן ביאה וועט זי ווערן אסור אז זי מעג שוין מער נישט עסן תרומה, און דאס איז אוודאי דא די פאל, ווייל זי איז דאך א בתולה צו דעם מאן, זי מעג דאך נישט חתונה האבן מיט דעם כהן גדול, אויב אזוי יעצט גלייך ביי די חופה האט זי דאס שוין פארלוירן. אין אנדערע ווערטער זאלסטו וויסן די חופה איז א שטארקע זאך, און פאר דעם זאג איך דיר יש חופה לפסולות. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן לכאורה קומט אויס אז די מחלוקת ממש וואס אונז האמיר געהאט פריער, דאס הייסט, דאס וואס רמי בר חמא געוואלט זאגן דאס איז א מחלוקת פון די משנה שטימט נישט, אבער א מחלוקת דא תנא קמא מיט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, לכאורה דאס האב איך יא. ווייל איך זעה לפי חכמים זיי האבן לכאורה געהאלטן אז אין חופה לפסולות, און רבי יוחנן בן ברוקה לכאורה האט געהאלטן אז יש חופה לפסולות. יעצט מען דארף דא צולייגן איין קליינע פרט און לאמיר דאס קלאר אויסשמועסן. אונז האבן אנגעהויבן ווי רשי האט מסביר געווען, די שאלה ביי יש חופה לפסולות איז אייביג געווען ווען די חופה אליינס אנע פארדעם, גארנישט איז געשען פארדעם, די ערשטע זאך וואס מען האט דא געמאכט איז געווען מיט חופה. און לכאורה די גאנצע מחלוקת דא, זעה איך דאך אז דא רעדט מען אין א פאל אז ס'איז יא געווען א קידושין פון פארדעם, ווי מ'האט דאך געזאגט די פאקט אליינס וואס זי באקומט דעם זכות צו עסן פון אים קען דאך נאר זיין ווייל ס'איז געווען א קידושין פון פארדעם. און אויב אזוי זאלסטו זאגן לכאורה איין מינוט. אונזערע שאלה איז געווען חופה אליינס. ברענגסטו מיר דא א מחלוקת, טאקע א מחלוקת תנאים אבער אז ס'איז געווען א קידושין פארדעם, אפשר איז דאס אינגאנצן אנדערשט. און פון דעם לאמיר עס אויסשמועסן. אויב גיי איך לפי שיטת רבנן, וואס זיי האבן געהאלטן אז אין חופה לפסולות, מיינט עס אזוי, אפילו עס איז געווען א קידושין פון פארדעם, נאך אלץ זאלסטו וויסן די חופה וואס מען האט דא געמאכט, יא קענסט איגנארירן די חופה דאס איז גארנישט. איז מה דאך אז ס'איז שוין געווען א קידושין פון פארדעם איז די חופה גארנישט, איז אוודאי ווען איך האב נאר געמאכט א חופה איז די חופה גארנישט. יעצט אפילו לפי רבי ישמעאל וואס ער האט געהאלטן ניין, זאלסטו וויסן די חופה האט יא עפעס, און פאר דעם האט ער אויסגעשמועסט זאלסטו וויסן וויאזוי ווייס איך די חופה איז יא עפעס צו נישט קוק וואס איז געשען נאכן ביאה זעה איך ווייטער ער איז נישט תולה דאס אויפן קידושין פון פארדעם נאר קוק אויפן ביאה לפי דעם ווייסטו וואס געשען מיט די חופה און אויב אזוי פארשטיי איך אז ער האלט זיין דין regardless צו עס איז געווען א קידושין פון פארדעם צו נישט געווען פארדעם חופה אליינס דו ווילסט וויסן וואס איז עס? עס איז עפעס נאר דו ווילסט וויסן וואס די דין איז קוק וואס געשעט לאחר הביאה און אויב אזוי האט די גמרא פארשטאנען, לכאורה די מחלוקת העלפן זייער גוט פאר אונזערע שאלה, און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, אז די רמי בר חמא וואס מ'האט געוואלט זאגן, יש חופה לפסולות צו נישט, איז א מחלוקת ר' מאיר, ר' אלעזר מיט ר' שמעון וואס מ'האט געלערנט אין די משנה, האב איך נייעס פאר דיך, דאס איז עס נישט, אבער לכאורה חכמים מיט רבי ישמעאל בן יושע רבי יוחנן בן ברוקה דאס איז עס יא, און פאר דעם וויל די גמרא זאגן זאלסטו וויסן, דאס באמת איז די מחלוקת, און פאר דעם קענסטו צוגלייכן צו די מחלוקת. נאר די גמרא וויל אפפרעגן, די גמרא וויל זאגן קוק אהער, דו האסט מיר געוואלט דא אויפווייזן אז רבי ישמעאל האלט אז יש חופה לפסולות, זאגט ער אפשר בכלל נישט קיין צושטעל. דילמא רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה כרבי מאיר סבירא ליה. דו ווייסט פארוואס ער האלט אז די חופה מאכט מקלה? ווייל אפשר האלט ער גאר ווי רבי מאיר. וואס רבי מאיר האט דאך געהאלטן די ערשטע קידושין גלייך וואס איז געווען א קידושין, גלייך ווערט זי אסור, זי מעג שוין מער נישט גיין עסן בתרומה. און פאר דעם זאגט ער מיר זאלסטו וויסן, אה יעצט איז דא א חופה, אה זי מעג שוין נישט עסן קיין תרומה. פארוואס ווייל ס'דא א חופה? אבער נישט ווייל די חופה האט עס געטון, ווייל ס'קומט שוין אזוי פון די מינוט ס'איז געווען א קידושין, דאמר מקידושין לא אכלה, און ממילא ווער זאגט דיך אז רבי ישמעאל האלט באמת אז יש חופה לפסילות? קען זיין ער האלט פשוט ווי רבי מאיר, די קידושין האט עס שוין אלעס קאליע געמאכט, די קידושין האט שוין אוועקגענומען איר זכות אז זי מעג נישט עסן תרומה. אויף דעם וויל די גמרא ענטפערן א פשוט'ע תירוץ, אויף דעם זאגט די גמרא אה דאס קענסטו מיר נישט זאגן, ווייל האי כל שאין ביאתה מאכילתה, די גאנצע איז דיר דאך געווען ווייל ער זאגט מיר זאלסטו וויסן, פארגלייך די חופה צו די ביאה. אויב זאגסטו מיר אבער יעצט איין מינוט, די חופה איז נישט א זאך וואס איך צוגלייך צו די ביאה נאך דאס נעמט זיך שוין פון אסאך פריער, איז פרעג איך דיר וואס הייסט אין חופתה מאכילתה, וואלט ער דאך געדארפט זאגן כל שאין ביאתה מאכילתה, אין כספה מאכילתה מיבעי ליה. כאילו, אויף די קידושין דארטן דארפסטו קוקן. און אויב אזוי, די מינוט וואס איך ווייס שוין אז די געלט, די קידושין וואס איך מאך, דארטן האב איך שוין געהאט די פראבלעם, איז ער שלעפט זיך די פראבלעם ווייטער, נאכן חופה ווייטער האסטו די זעלבע פראבלעם. און אויב אזוי טענה'ט ער די לשון וואס רבי ישמעאל האט גענוצט, די לשון קלאפט נישט. און אויב די לשון קלאפט נישט, אויב אזוי קענסטו מיר נישט זאגן א האלט פשוט ווי ר' מאיר. אלא מאי ער האלט טאקע זאלסטו וויסן איך צוגלייך, נעם די חופה און איך פארגלייך עס און איך קוק וואס געשעט לאחר ביאה. און דאס נעם איך שפעטער צוריק אויפן דין פון די חופה. און אויב אזוי זעה איך טאקע אז ער געהאלטן אז יש חופה לביאה. נאר אויף דעם טענה'ט די גמרא דאס איז נישט קיין גוטע אפפרעג. דאס הייסט, דו ווילסט דו ווילסט מכריח זיין, זאג איך דיר אפשר נישט. ווייל דילמא איידי דאמר תנא קמא חופה, אמר איהו נמי חופה. ס'קען זיין אז רבי ישמעאל האט פשוט געבארגט דעם לשון פון תנא קמא. תנא קמא גערעדט פון חופה האט ער אויך גערעדט פון חופה. אבער נישט צו זאגן אז ער האלט נישט ווי רבי מאיר. און פון דעם וויל די גמרא טענה'ן זאלסטו וויסן שיטת רבי ישמעאל צו זאגן אז ער האלט אז ער האלט יש חופה לביאה איז נישט אינגאנצן מוכרח. ס'קען זיין ער גייט ווי א צווייטע מהלך ער גייט ווי רבי מאיר. און פאר דעם האט ער זיין פסק וואס האט איי די לשון קלאפט נישט. יא ער וויל זיך נאר צושטעלן צו רבנן. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן צו זאגן קלאר אז די מחלוקת חכמים מיט רבי ישמעאל בן ברוקה איז טאקע די מחלוקת, איינער האלט יש חופה לביאה, רבי ישמעאל בן רבי ישמעאל, און חכמים האלטן אין חופה לביאה, חכמים דאס שטימט טאקע אז זיי האלטן אין חופה לביאה, אבער צו קלאר זאגן אז רבי ישמעאל האלט אז יש חופה לביאה, קען זיין לעולם האלט ווי רבי מאיר, איי די לשון, ער וויל זיך צושטעלן צו רבנן, און מילא צו קלאר ארויסברענגען וואס איז שיטת רבי ישמעאל, פון דא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב עמרם, זאגט אונז יעצט רב עמרם, נאכדעם וואס אונז האבן יעצט געהאט א גאנצע שמועס, יש חופה לפסילות, אין חופה לפסילות, מחלוקת רב מיט שמואל, זיי האבן געהאט רמי בר חמא, מ'האט געוואלט זאגן ס'איז א מחלוקת תנאים, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, קומט רב עמרם און ער זאגט אונז, הא מילתא אמר לן רב ששת, זאלסטו וויסן רב ששת האט אונז געזאגט עפעס א געוויסע זאך לגבי דעם דין, ואנהרינהו לעינין ממתניתין, און ער האט אונז אויפגעלאכטן אונזער אויגן, און האט געברענגט א ראיה פון די משנה, און ער זאגט קלאר זאלסטו וויסן אזוי ווי רב האט געזאגט, יש חופה לפסילות. די מינוט וואס איך גיי דא מאכן א חופה, א כהן גדול, צוזאמען מיט א בת כהן, זי איז א באלמנה, זיי צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, יעצט האט זי פארלוירן דעם זכות זי קען שוין מער נישט עסן קיין תרומה. פארוואס? ווייל משתמרת לבעילה פסילה. די נעקסטע זאך וואס גייט יעצט קומען דורך א בעילה פסילה, און פון דעם האבן רבנן גוזר געווען, זאלסטו וויסן די מינוט, יעצט דורכן חופה האסטו שוין פארלוירן דעם זכות צו גיין עסן תרומה. יעצט, אונז זאגן מיר דאס, לכאו' ווייל מ'וויל גיין ווי שיטת רב. זאגט ער זאלסטו וויסן, ס'איז נישט סתם עפעס א מימרא וואס איך רב ששת זאג, נאר ותנא תונא, איך וועל דיר גאר ברענגען א ראיה פון א משנה. און כדי צוצוקומען צו די ראיה, לאמיר עס אביסל אויפבויען, לאמיר גיין לערנען עפעס א משנה מסכת סוטה, און מ'וועט זען ווי מ'ברענגט עס צוריק צו אונז, און פון דארט נעמט מען א ראיה אז יש חופה לפסילות. די משנה זאגט אונז אזוי, אמאי. א חלק פון די שבועה וואס מ'מאכט דארט מיט די סוטה ווי די פסוק ענדיגט צו און די פסוק זאגט אונז ואמרה האשה אמן אמן. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן די דאפלטע לשון אמן אמן, פון דעם לערן איך עפעס ארויס, און אמן זאגט מיר שלא סטיתי ארוסה. באמת איז דא דא צוויי וועגן ווי מ'קען לערנען די משנה, לאמיר יעצט גיין מיטן ערשטן מהלך, און מ'וועט זען ביים סוף פון די גמרא וועט מען זען א גאנצע צווייטע מהלך ווי מ'קען פארשטיין דא וואס די משנה זאגט אונז. אבער ערשטנס קען איך דיר זאגן, שלא סטיתי ארוסה, אז בשעת ווען איך בין געווען א ארוסה, זאלסטו וויסן, איך האב נישט געטון קיין dodgy מעשות, איך האב נישט געטון קיין פאלשע זאכן, איך האב נישט מזנה געווען, אזוי אויך נישט בשעת ווען איך בין געווען בנשואה, שומרת יבם וכנוסה. נישט ווען איך בין געווען א שומרת יבם, און נישט נאכדעם וואס מען האט שוין געמאכט יבום מיט מיך, זאלסטו וויסן איך האב קיינמאל נישט מזנה געווען. אין אנדערע ווערטער, איך קען נעמען די פרוי, און איך קען זי יעצט גיין מקנא זיין, איך קען זי גיין אנווארנען, קוק אהער, מיר צוויי אונז האבן דאך א שייכות יעצט. פון יעצט און ווייטער, איך וויל נישט דו זאלסט דיך איינשפארן מיט יענע יענעם מענטש. און אויב גייסט דיך יא איינשפארן, ווייס איך דאך נישט וואס איז געשען מיט ענק. עס וועט זיין עדים, עט מען דיך ארויפנעמען צו בית המקדש, מען וועט דיך צוריק, מען וועט דיך געבן צו טרינקען די מים המרים, און נאכדעם וועט מען מברר זיין וואס איז געשען דא, און ווי יעדער איינער ווייסט, אויב האט זי מזנה געווען, עט זי פלאצן, זי וועט שטארבן דערפון, און אויב נישט, פארקערט, עט זי באקומען אלע ברכות. דאס הייסט, דער מאן דארף זי ערשט ווארנען, נאכדעם וואס ער האט זי געווארנט, יעצט קען זי זיך נישט איינשפארן, און אויב האט זי זיך יא מיט יענעם איינגעשפארט, דעמאלטס גייט מען אדורך די גאנצע process פון א סוטה. און אויף דאס וויל מיר די משנה אויסלערנען זאלסטו וויסן, דאס קען איך מאכן אפילו מ'איז נאר חתן כלה. אין אנדערע ווערטער, ס'איז יעצט געווען אירוסין. חתן כלה האבן זיך געטראפן צוזאמען, מ'האט געמאכט אירוסין. זי איז יעצט געווארן א אשת איש, זי איז געווארן זיינס א פרוי. האבן זיי שוין חתונה געהאט? ניין, דאס נישט. און יעצט קען די חתן קומען און זאגן פאר די כלה, קוק אהער כלה לעבן, איך ווייס מיר קענען זיך נישט צו לאנג, אבער איך זעה דו האסט עפעס א שייכות מיט יענע יענעם, און איך קום דיך יעצט מקנא זיין, איך קום דיך יעצט אנווארנען זאלסטו וויסן, ווען דו וועסט דיך איינשפארן מיט יענעם, האב איך מורא וואס טוט זיך דא, און מיט דעם וואס זאל איך דיר שלעפן אין בית המקדש מיט מאכן די גאנצע process פון א סוטה. און אויף דעם וועט די גמרא יעצט פארשטיין, האי ארוסה היכי דמי. לאמיר אביסל בעסער דערהערן, ווי אזוי קען זיין אז אזא זאך זאל געשען, בשעת זי איז נאך אן ארוסה. און אויף דעם זאגט ער אזוי, אילימא דקינא לה כשהיא ארוסה, אפשר מ'האט עס יעצט אויסגעשפילט. איך האב די חתן כלה, ס'איז יעצט געווען אירוסין, און ער ווארנט זי יעצט גלייך אן. נאר אויף דעם זאגט די גמרא וואס? ער האט זי אנגעווארנט בשעת זי איז נאך זיין כלה, ווערסט עס, און יעצט זי האט זיך טאקע איינגעשפארט, וקא משקה לה כשהיא ארוסה, און יעצט זאגט איין מינוט איך האב דיך געזען דו האסט דיך איינגעשפארט, ווייסט וואס לאמיר דיך ארויפנעמען צו בית המקדש, לאמיר דיך מסדר זיין דארטן. זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, ווייל ארוסה בת משתיה היא, קען איך דען געבן צו טרינקען די מים המרים פאר אזא סארט פרוי? קען איך בכלל מאכן די גאנצע process פון א סוטה צו מיין כלה די ארוסה? פארוואס נישט? והתנן אונז האבן דאך געלערנט, ארוסה ושומרת יבם לא שותות ולא נוטלות כתובתה. זאלסטו וויסן, איך קען נישט גיין נעמען מיין פרוי וואס זי איז נאר אן ארוסה, זי איז נאר מיין כלה, און זי גיין צו געבן צו טרינקען. פארוואס? ווי מיר האבן געלערנט דארטן, די פסוק זאגט אונז, תחת אישך. א חלק פון דעם מוז זיין אז זי האט עס געמאכט ווען זי איז שוין געווען אונטער איר מאן. בשעת זי איז נאך אן ארוסה, איז זי נאכנישט אונטער איר מאן. זי איז טאקע אשת איש, אבער תחת אישך דאס פעלט. און אויב ס'פעלט דאס, קען דאך נישט זיין דאס איז געווען די מעשה, פשוט דער רופט ארויף זיין כלה, לאמיר ארויפגיין בית המקדש, לאמיר מברר זיין וואס האט זיך דא געטון צווישן ענק צוויי. אלא מאי, אביסל דארף מען טוישן די מעשה, כדי זאל זיין אויך תחת אישך. און פאר דעם לאמיר אביסל טוישן די מעשה, אלא דקינא לה כשהיא ארוסה. נאר וואס מוז מען דא זאגן די מעשה איז געווען, יא, חתן כלה, יעצט איז דא געווען אירוסין, און ער ווארנט זי אן, קוק אהער יענעם, דו טארסט זיך נישט איינשפארן מיט יענעם, און אויב יא זאלסטו וויסן איך גיי דיך אויפנעמען צו בית המקדש, מען גייט מאכן די גאנצע סוטה process. ואיתתא, למעשה זי האט זיך יא איינגעשפארט מיט אים. וקא משקה לה און ער געט זי יעצט צו טרינקען, אבער ווען? כשהיא נשואה, ערשט ווען זיי האבן שוין חתונה געהאט. דאס הייסט מ'האט געווארט ביז נאכן חתונה און דעמאלס האט ער זי ארויפגעשלעפט צום בית המקדש. וואס פארדינט ער צו ווארטן ביז נאכן חתונה? ווייל יעצט זאגט ער, אה קוק, זי איז מיינס א פרוי, זי איז שוין תחת אישך, זי איז שוין אונטער איר מאן, און וועגן דעם יעצט האב איך דעם כח, יעצט קען איך זי מאכן צו א סוטה. און אפשר דאס מיינט די משנה, אז דו קענסט, דו האסט דעם כח, אפילו דו האסט זי אנגעווארנט בשעת אירוסין וואס דעמאלס האסטו זי נאכנישט געקענט ארויפנעמען, יעצט אבער נאכן חתונה קענסטו זי ארויפשלעפן אויף א זאך וואס איז געשען בשעת מ'איז געווען חתן כלה. אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען אויך נישט זיין. מי בדקה למאי אין אזא פאל איז די וואסער זי בודק זיין? והתניא אונז האבן דאך געלערנט ונקה האיש מעוון, דאס שטייט אויך דארט אין די פרשה, און איך לערן פון דעם בזמן שהאיש מנוקה מעוון, דווקא אז נאכדעם וואס מ'האט דא מקנא געווען זיין פרוי, און נאכדעם וואס זי האט זיך איינגעשפארט, ווייסט מען דאך די מאן און פרוי מעגן שוין נישט וואוינען צוזאמען, און ער איז ריין טאקע, ער האט טאקע נישט געוואוינט נאכדעם. נאכדעם וואס זי האט געכאפט אז זיין ווייב האט זיך איינגעשפארט מיט יענעם, האט זי טאקע שוין מער נישט געוואוינט מיט איר מאן. דווקא אין אזא פאל גייט די מים מרים בודק זיין וואס זי האט געטון, דעמאלס המים בודקין את אשתו. אבער אין האיש מנוקה מעוון, אבער אויב דער מאן איז נישט innocent, ער איז נישט מנוקה מעוון, פארוואס? ווייל נאכן זיך איינשפארן, און נאכן זען אוי זי האט זיך איינגעשפארט, נאך אלץ, באמת פון יעצט און ווייטער מעגן זיי נישט וואוינען צוזאמען, האט ער אבער יא געוואוינט צוזאמען, זאלסטו וויסן אין המים בודקין את אשתו. so לאמיר פארשטיין. דו פארציילסט מיר דאך דא געווען די מעשה אז ס'איז געווען אירוסין, ער האט זי אנגעווארנט, זי האט זיך איינגעשפארט, שפעטער האט מען חתונה געהאט, כדי זאל זיין תחת אישך, וואס מיינט חתונה געהאט? ס'איז געווען דא א בעילה, און שפעטער שלעפט זי זיך אויפן בית המקדש. שכוח, ווי קענסטו קומען מאכן א בעילה נאכדעם וואס דו האסט איר שוין געזאגט אז איין מינוט, דו טויגסט נישט, דו ביסט א סוטה. ענק וואלט שוין געמעגט וואוינען צוזאמען. אלא מאי דאס קען אויך נישט זיין די מעשה. so וויל איך נאכמאל דא פארשטיין. אז די משנה זאגט מיר ס'דא אזא מציאות פאר ארוסה, ס'דא אזא process פאר סוטה, אין וועלכע פאל רעדט מען? סתם חתן כלה? קען נישט זיין, ס'פעלט תחת אישך. אה ווייסטו וואס, ווילסט עס fix ן, אה מ'האט שוין חתונה געהאט. שכוח, חתונה געהאט fix ן איין פראבלעם, תחת אישך האסטו מיר טאקע פארראכטן. אבער ונקה מעוון, מנוקה מעוון דאס פעלט. ער איז נישט מנוקה מעוון אויב אזוי די מים המרים וועט נישט ארבעטן. און אויב אזוי ווייטער דאס קען נישט זיין דאס איז געווען די מעשה. אלא פיין, לאמיר מאכן א דריטע version פון די מעשה וואס איז געשען. אלא דקני לה כשהיא ארוסה. אוודאי רעדט מען דא פון חתן כלה. ער ווארנט אן זיין כלה נאכדעם וואס זי איז געווען אירוסין, ער ווארנט זי אן, מיט יענעם זאלסט דיך נישט גיין מייחד זיין, מיט יענעם טארסט דיך נישט איינשפארן, ס'איז זיין איידעם, ער וועט דיך כאפן, וועט דיך מאכן צו א סוטה. ואיתסרה למעשה האט זיך יא איינגעשפארט מיט אים. יעצט ונכנסה לחופה, וואס ער האט געטון איז, ס'איז געווען דא א חופה, כדי צו אוועק נעמען דעם פראבלעם פון תחת אישך, האט ער געזאגט פיין לאמיר דא מאכן חופה, אן קיין בעילה, so מילא תחת אישך האב איך פארראכטן. מנוקה מעוון איז אויכעט ווייל עס איז נישט געווען דא קיין בעילה נאכדעם וואס זי וואס מ'האט זי שוין חושד געווען. און אויב אזוי ולא נבעלה וויבאלד ער האט נישט געמאכט קיין בעילה מיט זי, לכאו' יעצט בין איך okay. און דאס זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן. היות ס'איז דא דא געווען א חופה, הגם באמת די couple מעג שוין נישט וואוינען צוזאמען, אבער ווייסטו וואס לאמיר דא מאכן א חופה, אין אנדערע ווערטער דאס איז א חופה לפסולות, ווייל ער באמת טאר שוין נישט וואוינען מיט די פרוי, אבער דאך האט ער געמאכט א חופה, מאך מיט די חופה אז יעצט איז זי תחת אישך, יעצט איז זי א חלק פון איר מאן, און וועגן דעם קען ער זי יעצט ארויפשלעפן בית המקדש, מיין פרוי זי האט זי האט זי האט זיך איינגעשפארט מיט יענעם, איך ווייס נישט וואס איז דא געווען די מעשה, לאמיר זי געבן צו טרינקען די מים המרים, לאמיר דא אויסטרעפן וואס איז געווען די מעשה. אין אנדערע ווערטער זעה איך דא אז די חופה האט מיר געפועלט, די חופה זאל זי ברענגען תחת אישך. הגם באמת די צוויי מעגן שוין נישט וואוינען צוזאמען, די צוויי מעגן נישט חתונה האבן די מינוט צוזאמען, אבער די חופה האט זיי צוזאמגעברענגט. אויב אזוי לאמיר דאס יעצט אריבערנעמען לגבי תרומה. ווען איך האב דא א כהן גדול, ער נעמט א בת כהן אלמנה, זיי צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, אבער איין מינוט מ'זעט דאך אז חופה טוט עפעס, חופה ברענגט צוזאמען. אויב אזוי לכאורה, אזוי ווי פריער האט מען געזאגט זאלסטו וויסן די חופה ברענגט זיי צוזאמען, אויב אזוי דא איז אויך חופה ברענגט זיי צוזאמען. און פאר דעם זאגט רב עמרם, רב ששת האט אונז געזאגט די מורא'דיגע מימרא אז יש חופה לפסולות, און די ראיה איז פון דארט פון סוטה, ווי דו זעסט דארטן די חופה האט אויפגעטון, אויב אזוי דא האט די חופה אויך אויפגעטון. און ממילא זאג איך דיר זאלסטו וויסן אזוי ווי שיטת רב, יש חופה לפסולות, און אויב אזוי זעמער מסודר יעצט, אונז האבן דא א ראיה פון א משנה אז יש חופה לפסולות. יעצט לאמיר עס א מינוט אריינלייגן אין brackets, ווייל באמת דארט אין די מעשה רעדט זיך דאך ס'איז געווען אירוסין, שפעטער געווען א חופה, so ס'איז נישט ממש די זעלבע שאלה ווי רש"י האט עס מסביר געווען. ווייל אונז האבן אייביג געלערנט ווען רש"י האט אונז געזאגט וואס איז די שאלה געווען פון יש חופה לפסולות צו אין חופה לפסולות, רעדט מען א מענטש וואס האט נאר געמאכט א חופה, אן א קידושין פארדעם, פשוט זיך געשטעלט אונטער די חופה. און ווייטער דא ברענגט מען נאך א פאל, וואס דער פאל האט יא א קידושין פארדעם. אבער מען זעט דא אז די גמרא האט פארברייטערט די גאנצע שאלה, אז באמת די הקפדה איז נישט אז ס'מוז זיין אן א קידושין פארדעם, נאר ס'קען אפילו זיין מיט א קידושין פארדעם אויך. איך וויל נאר וויסן, האט חופה עפעס א עפעקט, צו האט עס נישט אן עפעקט? און פון דא פון סוטה לכאורה זעה איך זייער קלאר אז ס'האט אן עפעקט. און פון דעם זאגט רב עמרם זאלסט וויסן, רב ששת האט אונז געזאגט דעם דין, אזוי ווי רב טאקע אז יש חופה לפסולות, האט אונז אויפגעלאכטן די אויגן, און נישט נאר דאס, האט גאר געברענגט א ראיה פון די משנה. און פון דעם זאגט ער ושמע מינה יש חופה לפסולות. יעצט למעשה אמר רבא זאגט אונז רבא ותסברא וואס? דאס נוצן אלס תירוץ? לאמיר דאס אפפרעגן ס'איז גארנישט דא מתרצא דאס איז עפעס א תירוץ? דו ווילסט דאס זאגן דאס איז געווען דא די מעשה און דאס ווילסטו נוצן דא אלס תירוץ? איין מינוט ס'איז דא א אנדערע פראבלעם וואס דו האסט פארגעסן דערפון, ווייל והא כי אתא רב אחא בר חנינא מדרומא, ווען רב אחא בר חנינא קומט פון דרומא, אתא ואייתי מתניתא בידיה האט ער געברענגט מיט זיך א מימרא און געזאגט אזוי, די פסוק זאגט אונז מבלעדי אישך, דאס הייסט מען מאכט א שבועה מיט זי אז זי איז נישט געווען מיט א צווייטן חוץ פון איר מאן, זע איך פון דא אבער מיט איר מאן מוז זי זיין צוזאמען, און פאר דעם זאג איך דיר מי שקדמה שכיבת בעל לבועל, ס'מוז זיין אז די מאן האט געוואוינט מיט זי פאר זי האט זיך איינגעשפארט מיט יענעם און אפשר איז דא געווען עפעס א dodgy מעשה צוזאמען, ולא שקדמה שכיבת בועל לבעל. ס'קען אבער נישט זיין אז די בועל האט נאך געוואוינט מיט די פרוי פאר די אייגענע מאן האט געוואוינט מיט זיין אייגענע ווייב. און פאר דעם לאמיר דא קלאר מאכן וואס די שאלה איז. דו האסט מיר אויפגעבויט א פאל, ווען די משנה רעדט פון ארוסה האסטו מיר געזאגט מ'רעדט אין אזא סארט מעשה. חתן כלה, מ'האט זיך מקדש געווען, ס'איז יעצט געווען אירוסין. נאכן אירוסין איז ער געגאנגען און האט זי אנגעווארנט. זי האט זיך איינגעשפארט. אבער די מינוט קען ער נאך גארנישט טון ווייל ס'פעלט תחת אישך. פיין האסטו אויך יעצט געהאט א חופה. ס'איז אבער נישט געווען קיין בעילה און ממילא תחת אישך האב איך. מנוקה מעוון איז ער. און אויב אזוי יעצט קען ער מקנא זיין זיין פרוי יעצט קען ער זי מאכן צו א סוטה. האסטו אבער פארגעסן איין זאך זאגט רבא. ס'איז בכלל קיינמאל נישט געווען קיין בעילה צווישן די מאן מיט די פרוי. די בועל האט אפשר געהאט א בעילה מיט די פרוי, אבער די מאן האט קיינמאל נישט געוואוינט מיט זי. מבעל עבירה שייך לערן איך פון דעם אז ס'מוז זיין ערשט א בעילה צווישן מאן און פרוי און ערשט שפעטער קען ער זי גיין בכלל מאכן אלס סוטה. און אויב אזוי די גאנצע מעשה ווי דו האסט עס אויפגעבויט, דאס איז נישט קיין realistic מעשה. דאס איז נישט קיין וועג ווי איך קען מאכן א סוטה. און אויב ווייטער אויף דעם וועג קען איך זי נישט מאכן קיין סוטה, איז וועלכע פאל מיינט די משנה? און אויב די משנה מיינט נישט די מעשה וואס דו האסט מיר געברענגט, צעפאלט דיין גאנצע ראיה פון יש חופה לפסולות. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רמי בר חמא זאלסטו וויסן, זארג דיך נישט, ס'איז אוודאי א מורא'דיגע ראיה די משנה, ווייסט וואס מ'דארף אביסל משנה זיין די מעשה, משכחת לה כגון שבא עליה ארוסה בבית אביה, ס'איז טאקע יא געווען דא א בעילה צווישן זיי צוויי, ווי אזוי? לאמיר נאכאמאל דערציילן די מעשה. איך האב דא געהאט חתן כלה, ס'איז געווען אירוסין צווישן זיי צוויי. יעצט די מינוט ס'איז געווען אירוסין איז זי א אשת איש אבער נאר אן ארוסה. יעצט איז געקומען דער חתן האט זי בועל געווען בשעת זי איז נאך אין איר טאטנ'ס שטוב. די בעילה איז אוודאי געווען א בעילת איסור אבער בועל געווען האט ער זי. יעצט איז ער געגאנגען האט זי מקנא געווען, ער האט זי אנגעווארנט גיי זיך נישט מייחד זיין מיט יענעם, זי האט זיך אבער יא איינגעשפארט מיט יענעם. און יעצט נאכדעם זאגט איין מינוט, דו האסט דיך איינגעשפארט מיט יענעם, ערשט מאכט די חופה, כדי איך זאל נישט האבן קיין פראבלעם פון תחת אישך. מנוקה מעוון איז ער אויכעט, פארוואס? ווייל ער האט קיינמאל זי נישט נאכאמאל בועל געווען נאכדעם וואס ער האט זי געכאפט. יעצט למעשה ער האט זי שוין בועל געווען פון פריער, אויב אזוי מבעל ידי אישך האב איך אויך נישט קיין פראבלעם. און יעצט נאכן חופה, וואס די חופה געווען אן א בעילה, שלעפט ער זי שלעפט ער זי ארויף אין בית המקדש, אוי דו ביסט דאך א סוטה. און אויב אזוי האב איך דא טאקע יא א פאל וואס די חופה האט זיי צוזאם געברענגט, הגם די חופה איז באמת געווען א חופה פסולה, אין אנדערע ווערטער, זיי האבן נישט געמעגט דא באמת חתונה האבן יעצט, און אויב אזוי קען איך דאס אנרופן א חופה לפסולות, און נאך אלץ זעה איך דורך דעם וואס מען האט יעצט געמאכט די חופה, איז זי יעצט געווארן נאך מער מקושר צו אים, הייסט זי יעצט תחת אישך, אין אנדערע ווערטער, די חופה האט עפעס אויפגעטון, אויב אזוי זעה איך דאך אז א חופה טוט אויף, אויב אזוי קען איך יעצט נעמען דעם דין לגבי תרומה זאגן די זעלבע זאך די חופה טוט אויף. וואס טוט די חופה אויף? מורא'דיג ס'ברענגט זי אריין צו אים. און דורך דעם וואס יעצט דער כהן גדול נעמט א אלמנה א בת כהן וואס ער טאר זי נישט נעמען, אה ענק טארן נישט חתונה האבן, אבער ענק האבן דאך יא עפעס דא געטון חופה, און חופה זעה איך דאך פון סוטה אז ס'איז עפעס, אויב אזוי זאלסטו וויסן, יעצט מעגסטו נישט עסן קיין תרומה. פארוואס? ווי מ'האט פריער מסביר געווען, משתמרת לביאה פסולה. איך ווייס וואס קומט יעצט דערנאך, יעצט קומט א ביאה פסולה. און אויב אזוי זאלסטו וויסן גזירת חכמים, פון יעצט און ווייטער אז ס'טויגט נישט און דו מעגסט שוין נישט עסן קיין תרומה. ווי ווייס איך אז חופה איז עפעס? פון סוטה. און פאר דעם וואס רב ששת האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן, יא איך האב א ראיה פון א משנה, דערווייל דאס איז א מורא'דיגע ראיה, און באמת קען איך טאקע זאגן, די שיטה פון רב איז טאקע ווי מ'זעט פון די משנה, יש חופה לפסולות. זאגט די גמרא, דכוותה גבי שומרת יבם. ס'איז זייער שיין דו האסט אים געטראפן א הערליכע פאל, ווי קען זיין א ארוסה זי זאל זיין א סוטה? זייער פיין. אבער די ברייתא ברענגט אויך א פאל פון א שומרת יבם. דערצייל מיר please די מעשה דארטן, ווי קען זיין א שומרת יבם אז זי איז געווארן א סוטה? און סתם זאגנדיג אך האב א פרוי, זי געפאלן צו יבום צום שוואגער, און יעצט די יבם ווארנט זי אן, גיי דיך נישט מייחד זיין מיט יענעם, און למעשה זי האט עס יא געטון, שלעפט ער זי יעצט ארויף און וויל זי מאכן א סוטה. דאס קען דאך נישט זיין אזא סארט פאל, זי איז נישט תחת אישך, מבעל ידי אישך איז אויך נישט געווען, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין ביאה צווישן זיי צוויי, so דאס קען נישט זיין די מעשה. אלא מאי מוזטו מיר דערציילן, ווי נאך האב איך אזא סארט פאל, ווי קען זיין א שומרת יבם וואס איך קען זי מאכן צו א סוטה? און פאר דעם וויל די גמרא פרובירן, אה, ווייסט וואס לאמיר ברענגען די מעשה. שבא עליה יבם בבית חמיה. זי איז געפאלען צו יבום. יעצט, ווארטענדיג צו מאכן יבום, זי איז א שומרת יבם, קומט יעצט דער מאן דער יבם און ער איז איר בועל, לשם זנות. דערנאך כאפט ער זי איין מינוט, זי דרייט זיך מיט יענעם, so זי ווארנט אים אן. so ער ווארנט זי אן. שפעטער זי האט זיך למעשה יא מייחד געווען. ער שלעפט זי אונטער די חופה. און יעצט קען ער זי מאכן צו א סוטה. פארוואס? ווייל ער האט אלעס מקיים געווען. תחת אישך איז דא ווייל ס'איז געווען א חופה. מבלעדי אישך, ס'מוז ווערן א בעילה, אה ס'איז געווען דא א בעילה און זיי זענען שוין געווען אמאל צוזאמען, און ער איז אויך מנוקה מעוון ווייל איינמאל וואס ער האט זי געכאפט זענען זיי שוין נישט מער נישט געוואוינט צוזאמען. און אויב אזוי לכאו' האב איך מקיים געווען אלע תנאים. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן אה דא האסטו נאך א מעשה פון שומרת יבם וואס זי גייט יעצט ווערן א סוטה. אבער אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין, שומרת יבם קרית לה, אזא פרוי גייסטו יעצט רופן א שומרת יבם? אשתו מעליא היא, דאס איז זיין געהעריגע ווייב. ווי אונז האבן דאך שוין געלערנט, סיי באונס, סיי ברצון, סיי במזיד. זאלסטו וויסן ווען דו גייסט וואוינען מיט א פרוי וואס זי איז א שומרת יבם פון דיך, די מינוט וואס ענק וואוינען צוזאמען האסטו מקיים געווען מצות יבום. און אויב אזוי זי איז דיינס א פרוי, גיי זי נישט רופן קיין שומרת יבם, זי איז דיינס א פרוי דורך די ביאה וואס מען האט דא געמאכט. און אויב אזוי פרעג איך דיר נאכאמאל, ווי טרעף איך א שומרת יבם וואס זי קען ווערן א סוטה? און ווי ווייס איך טאקע אז די ביאה, דאס אליינס האט שוין אלעס געמאכט? דהאמר רב, רב האט דאך געזאגט קנה לכל, די מינוט וואס ס'איז געווען א ביאה, און ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, נישט קיין חילוק אויף וועלכע כוונה דו האסט געהאט, דו האסט מקיים געווען מצות יבום, זי איז אויך שומרת יבם. און אויב אזוי א מינוט פארשטיי איך בכלל נישט ווי קען זיין א שומרת יבם וואס ווערט צו א סוטה. און אויף דעם וועט די גמרא ענטפערן אה, כשמואל, ניין ניין ניין, מ'גייט ווי שמואל, שמואל האט דאך געזאגט דאמר לא קנה אלא לדברים האמורים בפרשה, לגבי אז די יבום האט אויפגעטון, די ביאה האט אויפגעטון אויף אזוי ווייט אז מצות יבום דארף נישט נאכמאל מקיים געווען זיין, ער קען זי ירש'נען, אבער נישט לגבי יעדע זאך, זי איז נאכנישט געהעריג זיין פרוי הונדערט פראצענט, זי מעג נאכנישט וועגן דעם עסן תרומה, ער קען זיך נאכנישט גיין מטמא זיין צו זי, ער קען נאכנישט גיין מפר זיין אירע נדרים, און וועגן דעם הייסט זי נאך אלץ א שומרת יבם. זאגט די גמרא דאס קען אויכעט נישט זיין, ווייל מידי הוא טעמא, אלא לרב, די גאנצע זאך וואס אונז זוכן מיר דאך איז, ווי ווייס איך אז יש חופה לפסולה? און דאס איז דאך געווען שיטת רב, so אויב גיי איך זוכן א ראיה צו שיטת רב, מוז איך אויך גיין מיטן מהלך פון רב, און האמר רב, רב האט דאך געזאגט קנה לכל. אין אנדערע ווערטער אין מינוט ס'איז געווען א ביאה, איז זי אויך שומרת יבם, איז זי זיינס א פרוי. און אויב אזוי לאמיר דא נאכאמאל צוריק קומען צו אונזערע פראבלעם. אונז האבן געלערנט פונעם פסוק זאלסטו וויסן איך קען מאכן א פרוי א סוטה ווען זי איז ארוסה, יא אונז האבן דערציילט די מעשה. אונז האבן אויך געזאגט מען קען זי מאכן צו א סוטה בשעת זי איז שומרת יבם. פרעג איך דיר וואס איז די מעשה? די מעשה וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן אה, זי איז געפאלן צו יבום, ער האט זי בועל געווען פשוט לשם זנות, שפעטער האט ער זי אנגעווארנט, שפעטער האט זי זיך מייחד געווען מיט יענעם, שפעטער געווען א חופה, און יעצט מאכט ער זי צו א סוטה. זאג איך דיר ניין, די מינוט וואס ער האט זי, וואס זיי האבן געוואוינט צוזאמען, איז זי געווארן אויס שומרת יבם, איז זי געווארן זיינס א פרוי. און אויב אזוי איז דאס נישט קיין פאל פון שומרת יבם. און אויב אזוי פרעג איך דיר נאכאמאל, ווי טרעף איך א שומרת יבם אז זי ווערט צו א סוטה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הכא במאי עסקינן, כגון דעבד בה מאמר. לאמיר טוישן די מעשה, לאמיר אריינלייגן א קליינע פרט, אז ער געמאכט מיט זי מאמר, אבער בית שמאי היא דאמרי מאמר קונה קנין גמור, מען דארף טאקע גיין מיטן מהלך ווי בית שמאי, וואס בית שמאי געזאגט אז די גאנצע מאמר איז שוין קונה קנין גמור, אין אנדערע ווערטער ס'נעמט זי אראפ פון די track פון יבום, וואס נארמאל יבום קען איך מאכן בעל כרחה, כ'קען נאר מאכן א ביאה מיט דעם האב איך זי מסדר געווען, די מינוט וואס דו מאכסט מאמר זאגט מען ס'גייט אויף א צווייטע גלייז, ס'גייט מיט א צווייטע מהלך, ס'גייט אזוי ווי אירוסין מיט נישואין. און פאר דעם לאמיר דערציילן די מעשה אזוי. זי איז געפאלן צו יבום, זי איז יעצט א שומרת יבם. דער מאן האט געמאכט מיט זי מאמר, האט זי זי אראפגענומען יעצט פון די track פון יבום, האט זי אראפגעלייגט צו א צווייטע track. יעצט האט ער זי בועל געווען, אבער איין מינוט, דו האסט בועל געווען וועם? א פרוי וואס דו האסט געמאכט מיט זי מאמר? אוי, די בעילה ארבעט נישט ווען דו מאכסט עס לשם זנות. ווייל ווען האב איך געזאגט בין אונס בין רצון בין יעדע וועג, דאס איז דווקא ווען איך מאך ביאה, ווען איך גיי יעצט מאכן יבום, אבער דא גיי איך אויף א צווייטע מהלך, איך האב אנגעהויבן מיט מאמר, אויב אזוי בין איך פארפארן יעצט, אויב אזוי ווען איך מאך יעצט א ביאה אן כוונה לשם יבום איז דאס גארנישט. און אויב אזוי קומט אויס א ביאה איז יעצט געווען, האב איך יעצט מאל די ערשטע קשר, איך האב מסדר געווען דעם פסוק מיט בלעדי אישך. יעצט ווייטער, נאכדעם האט ער זי אנגעווארט גיי זיך נישט מייחד זיין מיט יענעם, דערנאך האט זי זיך אבער יא מייחד געווען מיט יענעם, דערנאך האט ער געמאכט א חופה, איז יעצט האט מסדר אויך געווען דעם פראבלעם פון תחת אישך, מנוקה מעוון איז אויך ווייל ער קיינמאל נישט געווען מיט זי צוזאמען נאכדעם וואס האט זי געכאפט. און אויב אזוי יעצט פארשטיי איך ווייטער, האסטו דא א פרוי וואס איך האב געמאכט צו א סוטה, בשעת זי איז שומרת יבם, ווייל די מצוה פון יבם האט מען נאך קיינמאל נישט מסדר געווען. און אויב אזוי יעצט בין איך אינגאנצן מסודר. קומט אויס, איך האב דא דא א פאל פון א שומרת יבם וואס איך קען זי מאכן צו א סוטה, אזוי אויך האב איך דא געהאט געהאט א פרוי וואס זי איז געווען פשוט א כלה, אן ארוסה, וואס זי קען אויך ווערן א סוטה. און פאר דעם ווייטער זאג איך דיר זאלסטו וויסן די ראיה וואס מען געברענגט צו די משנה, אז טאקע אז ס'איז אז חופה פסולה, יא, קען איך ווייטער גיין מיט די ראיה. נאר די גמרא טענה'ט מיט איין קליינע פראבלעם, אז אי הכי אינה ארוסה. אויב גייסטו אבער מיט דעם מהלך, איז זי דאך די זעלבע זאך ווי ארוסה. אין אנדערע ווערטער, דו האסט מיר געזאגט אז מיין מאן נעמט זי אראפ פון די track פון יבום, ס'לייגט זי כאילו זי דארף יעצט מאכן אריסין, אירוסין, מיט חופה, מיט חתונה, מיט אלעס גאנץ נארמאל. אויב אזוי באמת זאגט מען די משנה צוויי מאל די זעלבע זאך. א פרוי וואס זי איז א ארוסה, און א פרוי וואס שומרת יבום וואס גייט אויפן track פון ארוסה איז דאך אנדערע וועג נאכמאל ארוסה. און אויב אזוי וואס דארפסטו מיר איבער'חזר'ן דאס צוויי מאל? און אויף דעם זאגט ער אים יישר כח, ולטעמיך נשואה כנוסה, לאו חדא מילתא היא. די משנה anyway זאגט צוויי מאל דאפעלט, ווייל די משנה זאגט דאך סיי ווען ס'איז געווען ארוסה אדער סיי ווען ס'איז געווען א נשואה. סיי ווען ס'איז געווען שומרת יבם און סיי ווען האט זי שוין כונס געווען. וואס מיינט? כ'האב גענומען די יבמה כ'האב זי כונס געווען. די מינוט וואס איך בין זי כונס איז זי געהעריג מיינס א פרוי. נשואה איז אויך מיינס א פרוי. איז ווייטער האסטו צוויי מאל די זעלבע מעשה. אלא מאי נשואה דידיה. נאר וואס וועסטו מיר ענטפערן? ניין. נשואה מיינט פשוט איך נעם א פרוי פון די גאס און איך האב געהעריג חתונה מיט זי. מה שאין כן כנוסה דחבריה. ווען איך נעם אריין א פרוי וואס דו רופסט אן כנוסה מיינט אז זי איז געפאלן צו יבום און דורך יבום איז זי געפאלן צו מיך. נישט אז איך האב געוואלט דווקא נעמען די פרוי נאר דורך יבום איז זי געפאלן צו מיך. איז הכי נמי זאגט ער דא די זעלבע זאך ארוסה ווען מ'רעדט פון ארוסה דאס דידיה פשוט צוגעגאנגען צו א פרוי ער האט זי מארס געווען. ער האט זי מקדש געווען, נישט ווייל זי איז געפאלן צו אים, נאר ער האט עס געטון דורך זיין choice, ושומרת יבם דחבריה, אז וואס דורכן ברודער איז זי געפאלן צו אים. און וועגן דעם רעד איך באמת צוויי מאל די זעלבע געדאנק, נאר איינמאל ס'איז א פרוי וואס איך בין צוגעגאנגען, איך האב עס געוואלט טון, אירוסין אדער נישואין, אדער ניין, ס'איז א פרוי וואס איז געפאלן צו מיר, זי איז שומרת יבם, אדער כנסה, פארוואס? ווייל ס'איז געפאלן דורך יבום דורך מיין ברודער. און פאר דעם זאלסטו וויסן, הכי נמי די מעשה, די געדאנק איז אפשר די זעלבע, נאר ס'איז צוויי tracks ווי אזוי ס'איז געפאלן, און וועגן דעם דערמאנט עס די משנה צוויי מאל. און פון דעם ווי מען שטייט דא יעצט, קען מען צוריק גיין און זאגן רב עמרם וואס דו האסט געזאגט בשם רב ששת איז טאקע מורא'דיג זיי און עס איז פערפעקט. וואס אונז האבן געזאגט זאלסטו וויסן. ווי אונז האבן פריער געזאגט אז יש חופה לפסולות, האסטו א ראיה דא פון די משנה פון סוטה. וואס איך זעה דארטן, די גאנצע connection צווישן זיי צוויי, ווי איז אויסגעווארן די פראבלעם פון תחת אישך איז נאר געשען דורך דעם וואס איז געווען א חופה. און באמת איז די חופה געווען א זאך וואס איז געווען אסור צו מאכן, פארוואס ווייל די מינוט וואס ער האט זי געכאפט זי זיך מייחד געווען מיט יענעם, זענען זיי באמת אסור צו חתונה האבן, און דאך האט די חופה אויפגעטון, זעה איך א קלארע ראיה אז יש חופה לפסולות, און אויב אזוי די ראיה וואס ר' ששת האט געברענגט פון די משנה, איז געווען א שיינע ראיה און א גוטע ראיה און ס'שטימט טאקע אזוי ווי רב האט אונז געזאגט. קומט רב פפא און רב פפא אמר רב פפא זאגט אונז זאלסטו וויסן, איך בין נישט מסכים צו די גאנצע זאך, זאלסטו וויסן ניין, לעולם די גאנצע משנה בכלל נישט קיין ראיה צו רב, קענסט נישט ברענגען קיין ראיה אז יש חופה לפסולות. און ווילסט וויסן פון וואס די משנה רעדט ווען מען רעדט דארט פון א ארוסה, על איך דיר אויכעט זאגן זאלסטו וויסן, מען רעדט דארט אין א פאל וואס איז געווען אירוסין, נאכן אירוסין האט זי געזאגט איין מינוט איך זעה דו דרייסט דיך מיט יענעם איך ווארן דיך זאלסט זיך נישט דרייען מיט יענעם, זי האט זיך אבער יא איינגעשפארט מיט יענעם, נאכדעם האבן זיי חתונה געהאט, נאכדעם וואס זיי האבן חתונה געהאט איז אויסגעווארן די פראבלעם פון תחת אישך, און יעצט קומט ער און זאגט איין מינוט, דו ביסט א סוטה און ער שלעפט זי ארויף צום בית המקדש. איי האבן דאך דא יעצט א פראבלעם, עטליכע פראבלעמען האבן מיר דא. ערשטנס ער איז נישט מנוקה מעוון, ווייל ער האט דאך חתונה געהאט נאכדעם וואס ער האט זי שוין געכאפט. צווייטנס, עס איז דא געווען א בעילה פון יענעם פאר ער האט זי בועל געווען. ווי ווער איך פטור פון די פראבלעמען? און אויף דעם זאגט ער אז רב פפא זאלסטו וויסן האי תנא הוא דתניא אין מקנין לה לארוסה להשקותה כשהיא ארוסה, אלס ארוסה קענסטו זי נישט גיין משקה זיין, אבל מקנין אותה להשקותה כשהיא נשואה, אבער אלס חתונה געהאטע פרוי קענסטו זי יא משקה זיין. איי די צוויי פראבלעמען? די תנא האט געהאלטן מען דארף נישט האבן די זאכן. דאס איז געווען א חידוש וואס די גמרא האט צוגעלייגט זאלסטו וויסן, די מאן דארף זי ערשט בועל זיין, ס'קען נישט זיין אז ער מאכט עס נאכדעם, נע. ער האט נישט געהאלטן. ער האט געהאלטן די איינציגסטע זאך וואס איך דארף האבן איז תחת אישך. so די מינוט וואס זי איז געווען ארוסה און דו האסט זי אנגעווארנט, די מינוט טאקע גייסטו נישט ארויפשלעפן, גיי מאכן חתונה, גיי זי בועל זיין, הייסט מאך חתונה זאל זי ווערן טאקע תחת אישך, די מינוט האסטו תחת אישך, אויב אזוי יעצט קענסטו זי ארויסשלעפן און מאכן פון זי א סוטה. און ממילא זאגט ער עס איז קיינמאל נישט דא געווען קיין חופה, און אז ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין חופה קענסטו בכלל נישט ברענגען קיין ראיה צו אונזערע שאלה צו יש חופה לפסולות, אין חופה לפסולות, די משנה דארט האט גארנישט איינגעלייגט מיט חופה. און אויב אזוי זאגט רב פפא זאלסטו וויסן איגנאריר די גאנצע משנה ס'איז בכלל נישט קיין ראיה מען קען גארנישט לערנען פון דארטן. רב נחמן בר יצחק אמר על ידי גלגול. ער זאגט זאלסטו וויסן די גאנצע משנה קענסטו אינגאנצן אנדערש לערנען. אונז האבן געלערנט די משנה זאגט אונז אז אין פיר פארשידענע וועגן קען איך מאכן פון א פרוי א סוטה. ער זאגט וואס עפעס דאס איז בכלל נישט די פשט אין די משנה. ס'דא אזא מושג ווי גלגול שבועה. אז איך מאך שוין שבועה קען איך איינמישן נאך מער זאכן אויכעט. און ער זאגט לעולם רעדט מען דא פון א מאן און פרוי וואס האבן שוין לאנג חתונה געהאט, ער ווארנט אן זיין פרוי זיין ווייב ווייל ער זעט זי דרייט זיך מיטן פאלשן מענער, זי דרייט זיך מיט איינעם, ווארנט ער זי דריי דיך נישט מיט יענעם, און אויב יא גיי איך דיר מאכן פון דיך א סוטה, און אוודאי דאס קען ער טון ס'איז זיין פרוי זיי האבן שוין געוואוינט יארן לאנג צוזאמען. יעצט בשעת מען שטייט אין בית המקדש, יעצט ווארנט מען אים אן, זי מאכט שוין anyways א שבועה, זאגט ער איין מינוט, מען מאכט שוין שבועה, לאמיר דא מיט, לאמיר דא צולייגן נאך אנדערע זאכן אויכעט. איך וויל אויך מאכן זיכער אז בשעת מ'איז געווען ארוסה האט זי נישט געוואוינט מיט א צווייטן, בשעת מ'האט חתונה געהאט יעצט אז זי האט נישט געוואוינט מיט א צווייטן, אדער בשעת זי איז געפאלן צו יבום, אדער בשעת מ'האט שוין געהאט געמאכט יבום. דאס הייסט אז מען מאכט שוין שבועה, לאמיר מיטכאפן נאך אנדערע מעשות, אלטע צייטן, לאמיר אויך בודק זיין אויף דעם צו זי איז נישט געווען א פרוי וואס זי געוואוינט מיט א צווייטן מאן. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אז מען קען עס מאכן, אין די מצבים קען איך עס מאכן, אבער נישט צו זאגן אז בשעת זי איז ארוסה אדער בשעת זי איז שומרת יבם, און פאר דעם ווייטער מיט חופה האט עס גארנישט איינגעלייגט, און צו ברענגען א ראיה צו אים קען איך נישט ברענגען קיין ראיה, און פאר דעם זאגן זיי צוויי סיי רב פפא און סיי רב נחמן בר יצחק, זאלסטו וויסן די גאנצע משנה איז בכלל נישט קיין ראיה, און פאר דעם צו יש חופה לביאה צו יש חופה לפסילות צו נישט, פון דא קען מען בכלל נישט ברענגען קיין ראיה. מה שאין כן לפי רב עמרם, ווי רב ששת האט עס מסביר געווען, אוודאי קען איך יא ברענגען א ראיה, און דאס איז די מחלוקת ווי אזוי טייטש איך אויס די גאנצע משנה.